Tini November talni 30 salmari srang salo Santir Bazar Tipra Mothani Porendro Reang mungwi khoroksa adong BJP bodolo hapna hwnwi koktwma awai wngwi tongmano kubuiya abo tatal se hwnwi sakha Tipra Motha. Santir Bazar division ni Porendro Reang waisa phano Tipra Mothao habyakho, tai bo Tipra Mothani adong boya. Bini Tipra Motha bai mungsa halok kwrwi hwnwi sakha Tipra Mothani Block President Pratap Reang. Abo Tipra Mothano sili khlaina naimani, mung hamya khlaina naimani tei bodolno kebel khlaina bagwino omo hai kok ya kok pirkha hwnwi sakha. Tai Tipra Motha bodol kwrakno tongnai, kebo kebel khlai manglak hwnwibo sakha. Tini je Kathalia VC, je BJP ni keha program, aro o jera chini Tipra Motha wngye bodnam khe tongnai, takhu chini Tipra Motha Santir Bazar Block Committee torof theke ma saklaiha, joto nai tongnai khna tongnai takhu, je bo je Lakshmi Sara VC ni je Parendra Reang hinaiha, je Tipra Motha ni tini BJP o join rio. Abo bwsa jora kok, bo bwsa jora kok hi nai naigradi. ADC haphang government wngpai poro borok phaio. Mambo phaimi hinkhe boden mano hiya o subida badi. Subida badi ADC sorkar wngha, kunu party, jati, je demand, je odhikar mani bo panda sibo lorai. Kintu bodenma cheharok, je bodenma Parendra song jeta BJP o joining rihai mole, bole mitha se, bole mitha BJP no Bharatiya Jumla Party, bodin khe kormi rok mitha protisruti, mithabadi, sarthokbadi neta rok wngye, bodin khe Tipra Mothani BJP o joining riha hiye samo. Takhu bini pesone le bhrok ko se kroi, bong ADC haphango hamya ye phaiya, kunu bong Tipra Motha joining rimo bo kroi, bong CPM de phaiha, bong Congress de phaiha, bong BJP de phaiha, kunu porichoi bo kroi. Abo bo bodenma khna tongnai ba nai tongnai takhu nangno kunu wngkha durbolota tangdi, Tipra Motha Santir Bazar le strongly 100%, 2023 le sorkar gothon khenai, bodenma bauta baji leader rokni kau kunu din khnaye wngkha tabaidi takhorok jotono hambai. Tao phano lagatar chini non stop, amo chini Santir Bazar chwng full file khe chwng Tipra Motha sorkar gothon khenai, ebong sara Tripura rajyo o chini Tipra Motha no Bidhan Sabha pho dokhol khenai. Khe Tipra Motha no bodima leader rok bodnam khe tongmani bo khe ma sanai. Bodema koyekta bodema rok tongo. Hajar sothok ni borok ba kaham bo tongnai, haya bo tongnai. Bodema no leader rok no kok khnai le kunu lab kwrwi. Chini Tipra Motha le strongly si jekhane sekhane chini Tipra Motha se plai khenai. Bodema rok koyek jona le tongnai no bodema rok. Bai. Santir Bazar o se chwng program khe tong, birat jonosabha, abo joto takhurok nukpai tong. Aboni chini Lokhisora VC o bubagrano tei birat jono jomayat khe tong oitihasik. Er pore por por chwng miya opo goto 29 tarikh o chwng Devipur chini town hall je aro khwplung khe chwng sonmilon khe tongo. Bo joto takhurok nuk tongo. Por lapainaiha chini Tipra Motha aro chini 90% borok tongo aro area o. Aro area o chini 90% tongmani hinse chwng jasai khiye proof khe naio. Kunu bini aro poribar o bini loge tongnai kupho se kwrwi, soi pho se kwrwi bini loge le bung sa ang se. Bono bauta baji hiya o. Khnadi takhurok. Bole brangni BJP ni se bai thangnai, chini Motha le plai se wngnai. Brangni bai thangnai himono sarok ya. Abono se brang khe ulta se Tipra Motha bai thangnai hin sa tongo takhurok. Tipra Motha strongly se wngnai ba sorkar gothon khenai. Abono kiri ye brang le ulta bodin khe kau sa ye bodin khe je thing bai thing thang ye bodin khe sama tong se takhurok. Bono chwng khna ye kunu khunju pho ta twi di, kunu bodenma ro nojor pho ta ri di, bodenma bru le. Bodenma rok no hiya o sarthokbadi, subidabadi hiya. Tini je Kathalia VC o BJP rokni kaisa jonosabha o, jonosabha Parendra Reang hinjagwi kaisa bumung, bo je joining khai hwnmani Tipra Mothani theke, om full 12ta baji, tamale Parendra Reang hinjaknai o munuisu bo kunu Tipra Mothani borok ya, bo ADC haphango Tipra Motha sorkar phaimani pore Parendra Reang salsa salnwi chini Tipra Motha o pit bachaina bagwi phaikha omo se. Pit bachaina means tamale bo BJP rok bai bujaknai. Tangwi bo CPM o, CPM ni bo kaisa adong tongmani si, CPM ni samung tang tongnai borok si. Bo haini bagwi pit bachaina bagwi chini Motha o phaima si kisa salsa salnwi himkha. Omoni pore boro boni je, tamo sanai bo kaisa subidabadi pod rok naio. Haini bagwi chwng bono Tipra Motha o phaiphano chwng bono aswk care khaiya wngthaka. Haini bagwi bo tini chwng bai aswk care khaijayani pore khe bo tongkha. Chini Tipra Mothano bodnam khaite khaite wngsokjwklai wngwi chini iko BJP ni oro thangwi joining rwkha. Khwnamani bo oro nine family tai 28 voter talangwi joining rwo hwnwi. Omo full 12ta baji, tamale Parendra hai borokni logi, omo hai dui number borokni logi ang chongya je nine family BJP o thangwi joining rwnai hwnwi. Borokni area ni borok 99% chini Tipra Mothani borok se. Oro chwng iko kisu din age o Lokhisora, Lukhu sina, Lukhu o chwng birat kaisa bubagrana twi jonosabha khai phaio. Omoni pore chwng Santir Bazar o kaisa oitihasik sonmelon hwnwi mano khlai phaio. Tamale bong jagani, or jagani borok rok chwng Tipra Motha mangse, oro kuno BJP hwnwi kwrwi, ar Tipra Mothani thangwi BJP o joining rwnai hwnwi bo kwrwi. Omo BJP rok kaisa chini Tipra Mothani borok rokno kaisa bibranti soraima se. Omo rokno chini takhuk tai bukhuk song, chini Santir Bazar ni joto chini Tipra Mothani warrior rok ang koyo, omo kuno bwkha baijaknai kak kwrwi, tamale bo norok bo saimano, bo kuno Tipra Mothani borok ya.